Warsaw in Poland. Tiko na siga Tusiti, na ikarua ni siga ni vula o June. Au vakabula tiko yani qo vei kemuni. Sa oti ga na 4 ena 20 na miniti. Rogorogo tu na siga na mataka nikua. Ia ni sa cabe mai o bula ni yava, sa vila mai na siga. Vakabula tiko yani vei kemuni, vei kemuni na iTaukei ni tiko voli mai Europe. Dou bula mai Varanise, dou bula mai Jamani, dou bula mai Itali, dou bula mai Spain. Vakabula tale tiko ga vei iratou na tiko mai Ghana, mai Africa, rau na vuvale na Ganivatu. Vakabula tale ga i Latvia. Tiko mai kina e dua na cauravou Sulu. Sulu, e? Sulu Duguivalu. Io, vakabula tiko yani vei koya ena nona tiko voli mai Latvia. Tiko dua na nona art gallery ena city o Riga, e? Dua na siga, Sulu, keirau sa na gade yani ki Lavo. Keirau sa wavoki ena veiyasai Europe, na qai kerei Lavo me na vakamacalataka tale na vanua keirau vakalakova kei na vanua keirau tiko kina ena tiki ni gauna sara ga qo. Bula vinaka Lavo. Io, bula mada mai. Ni bula vinaka, Doctor T. Io, niu mai o Tarisi, mai cakacaka i Jamani, ena University of Göttingen. Oti ya lako sara mai Berlin, oti mai Berlin, lesu sara mai Poland. Ia na macawa tolu sa oti. O yau qo muri mai na macawa sa oti, au vuki ga mai LA i San Francisco, sa qai direct flight sara mai i Frankfurt, e? Frankfurt. Frankfurt sa qai vuka na, waqavuka na Condor mo lako mai Vienna, mai Austria, keirau mai sota kea. Sa keirau mai sarasara vakalailai i Vienna. Oti mai Vienna, keirau gole sara i Bratislava. I Bratislava, na koro turaga kei Slovenia. Oti ya keirau gole sara i Budapest, e? Keitou rua dau sitima ni vanua, e? Ia. Budapest. Sitima ni vanua. Koro turaga kei Hungary. Ia, oti ya sa keirau qai lesu tale mai Vienna. Keirau mai siga dua tale Vienna. Keirau sa qai lako mai qo mai Poland. Keirau takosovi Czech Republic. Keirau koro turaga Prague, keirau mai yaco kei dodonu me keirau gutuwa sara. Me keirau lako sara i Latvia, vata kei Lithuania. Lithuania kei Belarus. Tiko keirau qai vakasamataka na balavu ni vanua kevaka me keirau lako va na basi. Kei mada ga i Riga, na koro turaga kei Latvia. E viavia tiko na 15, 16 na aua. Koya keirau sa mani vakasamataka me keirau sarasara vinaka i Poland. Keirau lesu tale vaqo i Prague. Koro turaga kei Czech. Czech Republic. Oti ya keirau qai lesu tale Frankfurt. Baleta na macawa tiko qo keirau sa gole tale. Keirau sa lesu tale vale i Los Angeles, e. Ia keirau dau keirau taleitaka qo na vale levu qo, na castle qo koya tara o Joseph Stalin me nona iloloma vei ira na kai Poland, e. Me oti na ikarua ni valu levu. 10 na yabaki na kena tara tiko qo na taba 30 i cake. E tiko tale so na vanua me lako i cake, but vei na lewe ni vanua, to the public, we only can reach level 30, e. E dua na ka na maroroi tiko e dua na cagicagi ni vanua qo. Cagicagi. Sa vo ga i kena, vo ga i kena lokoloko kei na tutuvi. Kena dua na kuriniti, vata kei na dranimali kei na mamaka. Kei na rewa bata. Ia. Ia. Au dua na ka na qo, au dua koya na nodra yalovinaka na tamata i ke. Da dau kilai tu na iTaukei ni da dau yalovinaka. Da qai veitalanoa kei ira qo. Dua na ka na nodra dau veikauwaitaki. Ra taleitaka ni ra lako mai ke so na tamata era sega ni kai Europe. But dua na ka, na kai Europe era mai sarasara. Ni rau tiko mada ga mai Austria, na Saint Stephen Basilica i Vienna. Ia na Siga Tabu keirau sarasara tiko kina. Na oso ni tamata na vanua ya. Na veidrigidrigi. Wow. Sa qai vakasamataka qo na nodra draki, na gauna draki katakata sama, e. Vakataki keda na December na siga ni sucu. Kena nodra gauna ni May, June, July. Ia ni katakata na vanua qo sa bau katakata sara. Katakata sara. Katakata ca. Io. Vinaka vakalevu Lavo, o marautaka nomu mai duri tu qo, taba 30. Au sega ni vakabauta. Vakabibi ni da susu tu ga mai na koro, e. Na vinaka gona kina ni vakarorogo, tukuni mo lai cakava nomu homework, e. E vuli e dua na vanua, sega mo vakacavara nomu vuli. Sa lai dua na cakacaka. Marau ni keirau mai sota kei na marama o Doctor Taris. Io. keirau veitomani sara tu. Marautaka sa mai rua na rau Selson. Da yalodina vua na keda isa. Vakabauta na veivakalougatataki e muri tiko mai, e? Vei keda turaga da lomani ira na watida vata kei ira na wakadra. Eda na kila na kena vinaka. Au marautaka ni rau, qo sa kena ikavica ni rau dau gade vata voli. Ni rau vakanananu tiko me keirau na gade dua na gauna to the Americas, e? South America, lako sobu i Mexico. Keirau gutuwa sobu sara vaya i Argentina. Argentina, io, Brazil. Brazil. E veivanua vaya Chile, e? Cabe mai Chile, lako cake mai i Colombia, e? Dina sara. Vanua i Ecuador. Io. Lako sara mai Costa Rica. Io, Panama. Panama, Panama Canal, daru lai sarasara kina. Io. Me daru siga, me daru veitalanoa kei Peli Drau. Dina sara. Nodratou waqa dau lako ena, dina sara, ena Panama Canal. Ni vakasamataka tale ga e dua ga na noda bula, e? Ni levu ra vakaraici keirau tiko, ra vakasamataka kemudrau kai Viti, io. Keirau sega mada ni raica na kai Viti. Ni o keda na kai Viti, qo sega ni noda bula. Io, dina sara. Sega mada gade mai na veivanua vaqo, ra tu ke levu na kai Viti. Ia da tu ga, vaka qo, so ra Viti, rau tiko ga mai Latvia, rau sa tiko ga i Latvia. Io, se so ra tiko mai Spain, tou tiko ga i Spain. Spain, io. O ratou na qito raka Viti tiko i Varanise, sa toka ga i Varanise. Dua na, sa tu na gone. Marama ratou tiko mai Switzerland, mai Zurich. Io. Ko sa tiko ga kea mai tiko ga lako. A sega ni noda itovo tu keda. Ni raica ni da qai gade me da raica na kena vinaka, eda dolava na noda rai. Veivakauqeti, dau taleitaka na italanoa. Ni ko vanua dau gade kina, dau talanoa tiko vei ira na wekada mai Viti. Levu na ka da vulica na gauna secondary school, dua na cauravou ya tukuna tiko vei tinana. Vulica tiko koya na veiyalayalati yaco i Poland. Na Warsaw Accord. Ni oti na karua ni vanua. Me na ka me butuka na vanua qo sa. Me sega ni vakabauta rawa ni 80% ni kena vakarusai na vanua qo ni oti na karua ni vanua. Vakalotu bomutaki koya o Jamani. Ia da raica qo, this is about 90 years, e? 90 na yabaki beka se 90 vakacaca. Raica na. Ni koya qali tale tu ga Rusia, e? Io, rau border toka ga. Cavuta mada na veimatanitu eratou border tiko i Poland, Lavo. Au kila i cake qo Lithuania, o Belarus, on the east, na south, sorry, on the east, io. South east toka kina o Ukraine. O cei tale, o Georgia tiko mai ra. O sa qai cauri mai vei Hungary, o Slovakia, tiko mai ra Slovenia, io, Ukraine. Ukraine, io. Tiko sara i ra Romania. Romania, sa qai tiko yani sara kadua o Italy. Dou qai raica vanua sa sema vata ga mai kina. Qai ra veiwekani tu, e? Io, lako sara mai Austria vata kei Switzerland, e? Na qai Switzerland qai lako yani vaya yani sara kadua to the west. A toka mai kina o Varanise. Varanise sa sota ga yani kei Portugal vata kei Spain, e? Ceu ra caka tale mai o Belgium, io. Netherlands. Io, sa qai da raica na wasewase kei Rusia. Rusia dua na vanua dina vakaitamera. Tu mai na vanua levu. Rau border, rau veiwekani voleka kei ira na kai Poland. Polish border. Io, sa. Sa rau tu raica na vale levu vakaitamera tu. Io. Toka sara na vale levu, keirau vasikila toka mai na mall ya. Mai ra. Io. Na noqu hotel, na noqu lako mai, Lavo. Na noqu hotel a toka sara ga ya. Holiday Inn. Ko na vale ko toka qo, ko toka ni muri, raica na H. Io, io, io. Ya, a noqu hotel. A toka mai ra ya. Au taubale ga mai. Au lako mai ke au sa lako tale mai na mall. Io, voleka sara. Voleka sara, au taubale ga. Io. Ko na nodaru hotel qo e keitou taxi tale. Nodaru hotel tiko tale mai sana. Nodaru hotel qo na noqu ya, mada sa oti qai lako mai Lavo, keirau sa tiko tale mai muri ya. Ibis, e? Io. Io, koya ga, dua ga noqu, dua ga neirau talanoa vakatotolo. Na yaca ni vanua, e? Keirau sa gole sara i Belarus, i Belarus. I vei qo? Budapest. Budapest. Budapest, e? Koro turaga kei Hungary. Koro turaga kei Hungary. Sa voli sara neirau tikite, me keirau sa vaqara mai na neirau train. Me keirau vodo lesu tale mai i Vienna. Ia, turaga qo, dua na turaga vuku. Sa keirau qai tala tiko ya, ko sa mapitaka tiko na vanua me keirau na lai raica kina na train, na train. Keirau sa siro sobu mai vei na mall, Escalade sa lako sobu mai ra, sa kaya sara, Lavo, kedaru lako i vei? Kaya sara o koya, ya, sa tu mai ya na train station. Okay, donu, vinaka Lavo. Ya, sara na koko. E? Ko qo dau vodo kei ira tu ga mai na koro. Ko sa mai kila tale tu o koya na bobou ni basi kei na train e Budapest. Vinaka Lavo. Ya ga na vuli. Na mosi primary kei na mosi secondary qo. OB, OB. Keirau sa gole sara me sa lai taro vei, me keirau raica na station cava e tu kina na platform me keirau lai vodo kina. Ia, i ke vei kemuni na turaga kei na marama, na yaca ni vanua e sega ni volai vaka na kena eda kila, koya ka tiko ya, e. O Warsaw, e sa cavuti tiko vakaperitania. Na yacana dina vaka-Europe, o Varsava. Varsava. Ko na W, e na V. E? Varsava. Vakataka na tauni keirau lako kina na siga rua, Bratislava. Ia na spelling e W tiko sara i muri, e? Anyway, keirau sa cawiri wavoki, sa kaya tiko o Lavo, "Ei, sega ni volai tu qo o Vienna." Keirau vaqara tiko na Vienna. Ia keirau sega tiko ni kila na train qo e lako sara i Munich. Lako sara i Munich. So kena ibalebale, vei keda na dau vodo public transport, na train, iko na raica na monitor, iko na sega ni o raica kina na Vienna. Iko na raica na vanua na lai cava kina na iboubou ya. E? O na raica kina o Munich. Ia, na icavucavuti ni Munich vei iratou i ke na Munchen. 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 O cha, keirau sa veiraici tu. Sa tukuna o Lavo dau time, e? Ko dau mesitaka na bera. E tukuna o koya, "Hey, twenty past three ni daru train. Sa quarter past, sa vo 5 na miniti. I vei na vanua me daru lako kina?" Ka sa raica Lavo, dau raica mada ga na monitor. Sa keirau rai vaqo, rai vaqo. Raica sara e dua na, at same time, e, 3:20. Baleta volai tiko kina na Munchen. Au sa vaka sara qo o yau, e dua ga volai tiko ga Munchen. Io. Keirau sa lako sara, keirau sa lai taro. Marama qo, marama ni Hungary. Hungary, Hungary. E vaka e marama cudrucudru, e matacudrucudru tu. E quru tu, quru tu. Da vakabula mada ga ni cava, e cudru tu ga mai na kedra, e se bera mada ga ni vosa. What? What? Au vinaka sara mo tukuna, isa lewa se, bula nako noqu isa, e? Mo baci vakamasuti koya vakanamusi, e? Sa tukuna sara vua, "We going to Vienna." O Vienna tale ga e duidui na kena icavucavuti, Lavo. Io. O Vienna, o Wien. Ia. Wien. Na W tiko i liu. Na W tiko i liu. Io, kedatou Vienna. Oya, sa tu mada o Wien, sa qai tiko o Munchen. Tala sara, Lavo. Sa kaya tiko mai na marama ya, "Platform, monitor, Munchen." Ia. Sega ni semata rawa tale. Io. Ni o koya sega ni kila na vosa vavalagi. Au sa, keirau rai tu yani. Keirau sa vaka qo, raica, kedaru, daru vuli ruarua, daru semata ga na veitalanoa qo. Sa kaya o koya, monitor, na platform, Munchen, Munchen. Au sa vaka tiko qo, au sa vaka na Munchen. Keirau sa veimama mai ni rau biubiu mai. Au sa qai tukuna vua, Lavo, o Munchen, o Munich. Io, o Munich. Au sa, keirau sa veidredrevaki, au sa vaka qo, Lavo. Kedaru daru sa raica tu na monitor, e sega ni tiko kina o Munich, e spell-taki sara tu ga vaka-Europe. It was Munchen. Keirau qai raica ga vaqo, keirau sa sarova na veidredrevaki vaqo ya. O Munchen ga qo. Dina sara. Ia ni kedaru mai yacova na platform ya, na train sega ni tekivu i kea. Train tekivu tale tiko mai loma ni city. Loma ni city. Io. Me qai lako mai, kedaru qai mai toboka na train. Kedaru qai mai toboka, io, Navua. Navua. Na train biubiu mai Suva. Right. E? Ia Navua volai tu kina Munchen. Munchen. Kena ibalebale na lai yaco i Austria, i Vienna, sa qai lako sara. Lako sara i Munich. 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 Ia, dua na ka keirau vulica, na cavucavuti ni yaca ni vanua, e? So na gauna sa tiko vei keda na noda kila na yaca ni vanua, e? Me vakataki Navua, e yacana toka Anaconda City. Ia. Dua sara ga ya. E sega ni cavuta Navua. Baleta ira na nodra vola na nodra vanua ke vakataki Wien. Io. Ia, o Vienna. Vienna. Io. O Munchen na nodra vosa, e? O Munich. Munich. Ia. E, so na ka vovou da vulica, e? Vaka e caca wiriwiri valeni rau qavoqavoqa na siga ya. O Lavo, timekeeper, qo timekeeper. Vaka e via tu valeni o Nadrau, sa qai tukuna vua Lavo, taura vakamalua. Daru lovera, daru wawa, na qai bau mai na train. O ratou na kai vei qo, kai Jamani, ko ratou duri tu. O ratou sa qai raici keirau mai, o ratou sa qai dredre, o ratou sa qai dusia na monitor, o ratou sa qai tukuna o ratou, "Munchen, Munchen." Ia, na kena dusia keirau sa raici kina na Vienna, se na Wien. Volai tiko kina Munchen. Munchen. Au sa qai tara tu, sa qai vaqo ya. O yau mada ga au sa lesu mai Munich, dodonu meu kila. Au sa qai click. O, o ratou vola sara tu ga vaka-Jamani na yaca ni vanua. Na vanua e lai oti kina na train. Na train. Kena ibalebale takoso mai Wien, Vienna. Wien. Ena lai yaco sara Munchen. Munchen. Vinaka Munchen. E ga dua na nomuni talanoa me baleti Munchen. Io, keirau qai mani vodo mai, keirau mai yaco sara i Wien. Io. ka raica wale ga vei iko na drava. Keirau sa nanuma tiko me na vakaitavi na cava na yaca ni program, Amazing Race. Me keirau vakaitavi kina kei Lavo. Io. Ko sara ga, Lavo. Ko sara ga, na lako wale ga na veiba. Levu na veivala. Lako kea, lako kea. Ia vinaka, keirau sa kila qo Moonken. Sa keirau yaco rawa, yaco bula, yaco i Vin. Na Vin ya na VIEN, e cava mada ga na spelling. But kei na Moonken, MUNCHEN, Moonken. O ratou cavuta sara ga vaya. E sega ni volai vaka na Munich. So na pronunciation ni nomu vosa, o ratou spell taka. O ratou spell taka. Bratislava. Ia, sara. Varsava. Ia, na qai raica e rawarawa. So iko na raica, iko na raica tiko na nomu rai na spelling vavalagi. Ia, vavalagi. So iko mo raica tiko na nodra cavuta i ke. I ke. Ia. Vaka na Varsava ya, na Warsaw. Ia. Ia, ko raica na nodra cavuta tiko ira ya, ya sara ga na kena spelling. Ena nodra vosa, e? But kei na noqu raici iko tiko mai Vienna, nomu vakataroga tiko na basi. Na gauna ga iko tukuni kina Varsava, ira taura vinaka sara. Ira taura vinaka sara. Na gauna me keirau cavuta kina, "Are we going to Warsaw?" Ira vakaraica, "Ha?" Ira sarasara tu ga mai. Na gauna ga tukuni kina o Lavo, "Varsava." "Oh, no, no, no." Wait for the next train. Next bus. Next bus, bus, bus. Ia, cavuta sara ga ni bus, na bus. E? Next bus. No, no, no. Bus. Bus la. Isa, e? Me so mada me ra kaya, na levu ni rau cici wavoki me tukuna. A cava ga mai cake? E? Cava ga mai cake? Anyway, daru taubale mada sarasara. That's good. Ia, daru sarasara mada ena vale. Ia. Na museum. Samsung toka mai ya, na building, Novotel, na building makawa qo, e? Ia, vakamacalataka mada na vanua na koronivuli levu, vakasamataka mada na vanua qo. E cava na yacana, e qeyavu sara ga, daru ni valataka na vosa ya, qeyavu. Sa, da vakasamataka e rawa vakacava, e? Io. Me ra cakava qo na from koronivuli levu. Na koronivuli na, na nodra dabe vata na United Nations, e? Era sa dabe vata, me sa tekivu tale na reconstruction, e? Na kena sa mai lako, dua na daru live tiko, daru tukuna tiko na veimataqali tamata na veiyasai vuravura era mai yaco i ke. Baleta qo ni sa oti na koronivuli levu, sa sega ni dua na tamata e tu me ra cakava na cakacaka i ke. O ira koya vaka mada ga o ira na kai Turkey. Na vanua era kau mai kina me ra mai cakava na cakacaka. Kila na cakacaka sara ga ni sasamaki, kila bricklayer, bricklayer, caka gaunisala, welder, caka livaliva, carpentry, carpentry, na cakacaka lalai kece ya, e. Livaliva. Ko ra mai cakava kina, ko ka tiko dua na turaga mai Austria. Ni keitou sa mai lima na generation. Na neitou, nodra mai lako mai era sa sega ni lesu tale. Ni qai vakasamataki ira na Tarisi, ira na wekada era lako mai Idia. Io. Kila ra lako mai na gauna vakoloni, me ra mai musu dou. Sa ra mai tu. Sa ra mai tu. Sa ra mai yaga. Sa ra vei ira na galala. Tamani yaga, nodra mai tu i Viti. Lesu Idia, so ra lesu. Io. So ra vinakata me ra sa tiko. 20 na pasede ra lesu. Io. E tamani levu. Io. But majority stay. So na nodra mai tiko era sa qai kerea na matanitu. Na matanitu vakakoloni. Kevaka ra ni subdivide-taki na qele ni CSR. Sa tekivu kina na nodra lisi. Right. Na wekada na Idia. Ra tekivu lisi tale qori na qaqi ni dou ko mai dabe Navua vata kei Rewa. Kila? Kila sara. Sa qai tekivu kina na nodra cakacaka. Ni da raica vaka sara ga ira na wekada qo na. Taroga mada ga na kena vakaraitaki ira na kai Turkey. Kila sara. E tiko tale na veimatamata ko ra sa na bini tiko. Ira na kai Itali, o ira na kai vei tale qo. Na veivanua kece qo. Io. Era gole mai era mai cakava na cakacaka. Io. So tale ga na veiyasai Romania. Io. Era dui kaikai, e, ko mada ga ya mai Austria. Vei kemuni na turaga kei na marama, na dui kaikai keirau sotava i kea. Sa bau vagaya. E? Vei keda mada ga i Viti, o rawa ni kaya e rua tiko ga na matamata se tolu. Se mani va, e? Kai Viti, iTaukei, na ira na Idia, o ira na China, o ira na Loma. E? Vata kei ira Pasifika. So, at least five groups of people. But i ke, bulusai. E? Na dui kaikai. Ko ratou mada ga na kai Turkey, e? Era sa in millions. Au mada ga au kurabui sara ga. Nona talanoa tiko na turaga yalewa. It was another history class for us, e? Dina sara. Levu tale ga na vanua qo era qali ira na vanua vaka-Aferika, e. Kila ni qai o Varanise na nona colonization qai muri. Sa liu oti o Spain, sa liu na vanua vaka-Potukali. Potukali. Kila o ira na kai Holland, na Dutch, e. Kila na nodra civilization era sa makawa sara. Era qai vakayagataki ira na vanua qo mera lako mera lai cakava na cakacaka. Na cakacaka na administration vata kei na ka kece na gauna vakoloni. Ia na sa. Koya ni oti na cakacaka mera sa tu vakataki ira na veivanua ya. O ira tamata era sega ni vakau lesu mera cemuri. Ia na sa. Era sa tu sara ga. So they become citizen. Kera vinakataka na Idia mai Viti. Ia na sa. Toro nodra Fijian passport, sa ra veisautaka nodra ka kecekece. Mera sa tu, io, mai Viti, da qai raica qo na the most developed Pacific Island nation o Viti. Baleta ra mai tiko na wekada na Idia. Ia na sa. So vei ira na cakacaka. Na cakacaka. Na cakacaka, na vosota. Ia na sa. E, au mada ga, au rawa ni kaya mada ga, Lavo, e. Noqu se tiko voli mai Viti, se bera ni keitou lako i Niusiladi. Voleka ni ratou noqu vuniwai kece, eratou vuniwai Idia kece. Ia, they were one of the best, e? Era vuniwai vinaka, dua vei iratou Doctor Anil Nair. Me yacova tiko, keirau se veitaratara tiko ga, e, Lavo? Kei vei Doctor Nair. Koya na neimami vuniwai ni marama naba dua e Viti. Koya vuli mai Labasa. Ko sa vuniwai tiko qo mai Brisbane, Queensland, e? Ia. Da vakavinavinaka na neirau mai tiko voli qo vata kei Lavo. A dina. E, tokoni veivala, bubu. Ko na vala. Okay, qo. A lako na mata dau rairai, io, dou vakarau mai Namosi. Sa rai yaqo, Lavo. Tara qo, vinakata beka na ilavo. Bia lomo qo rai, rai vaqo bua oti. O rai ni o rai wale, ko biu ra qo. O rai? Biu ra qo na ilavo. Io. E 2 na dola. Dina sara. Sobu e 2 na dola qai yavala mai na misini. Ke sega, sega ni raica na ka. O, luvata me cola, me ra bau. Wow. E vaqo na. Isa, vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na sarasara tiko mai. Gade tiko qo, Lavo. Keirau mai cakacaka. Keirau mai cakacaka qo, ka sa tiko qo na ka30 ni floor, e? 30th floor on the Palace of Culture in Warsaw, in Poland. So, we're welcoming you all. Thank you for joining us. For those of you who don't know Fijian, Lavo and I are here as part of my work. I came here to work, did some work in Germany 2 weeks ago, and some work in Berlin, and then went all the way to Vienna in Austria, and now I'm here in Poland and doing some sightseeing and just looking at this beautiful building and learning of all the history of this place. Yeah. Qo da na raica mada ke so na history kei Warsaw, o Varsava. Bula vinaka Tamaris Katanitabua, Eddie Lee, Tusamu Cavuilati, ni bula saka. Ai bula tagane, Vula, dou bula vinaka. Mini Navukula, oi, bula vinaka tako. Dou bula, dou bula. Colacola vina, dou bula vina Vunibau. Mai Namosi, Sera Tabakau, bula vinaka, Raivaqa Vina. Tui Kenawa, dou bula vinaka mai Australia. Qoi, so na itukutuku ni so na vei museum, e? Ena tu qo. E Lavo? Dua na ka na levu ni museum e tu, e? Qo, the Frederic Chopin Museum. E, dua tale. Dua tale qo, the Church of the Holy Cross. Qo vei kemuni na Katolika, levu tale tiko ga qo na veivalevale, na valenilotu, me baleta na lotu, e? E vaqoi. Poladi na vanua era ta mai, e levu na Pope, e? Ni Pope John Paul the Second, e? Pope John Paul the Second, nona koro Krakova. Keirau gade tu yani na wa. Vakabula tiko vei kemunu kece na lotu Katolika, na veivanua qo keirau sarava tiko e levu na veivalenisoro, rairai nakwa. Kila ni levu na bete, Levu na sista era qai bau ya e Viti, e valu ra taya vaqoi. Na nodra vanua ra susu ia, e? Na nodra koro, nodra vuli. And it's such a blessing to be here to witness, you know, the places that they were raised in. Very humble beginning. Very, very humble beginning. Da qai raica na veitutu lelevu, you know, whatever positions that you will get later on in life, everything comes back to your humble beginning, e? Da dau tukuna tu, never forget your early beginning. Don't forget that. Ni ko sa bau kaba e colo, kua ni guilecava na nomu itekitekivu. E, kakua ni guilecava na nomu itekitekivu. Kei ira na liga ni veisusu era veisusu yani vei keda. E, da vuli tu, so na gauna da vuli tu i koronivuli, da sega tu ni kila na veiwekani era gole mai vale. Kauta beka mai na vesu dalo, kauta beka mai dua na itui ika, kauta beka mai dua na taga niu. E, se ra kauta beka mai so na ota, se so na rourou. That's the indirect way of showing love to your family. E? And because of that love, and because na nodra veikauwaitaki ya, sa qai lako mai kina vei iko. E? So here we are, we are testifying to the power of family, to the power of love, and here we are. Lavo? Era na Jiu, e? Polish Jiu. Wow. Se bera na karua ni vale levu, e 30 na pasede ni tamata na kai Poladi era Jiu. Ia, wili kina ira na professor. 30%. Ia, o ira na vaka professor, o ira na dau lagasere, o ira na dau caka bisinisi. Jewish schools and libraries, there were 130 newspapers, hundreds of Jewish schools and libraries. Se bera na karua ni vale levu. Tiko dua nodratou museum ga na Jiu. We hope to see it. E voleka tiko ga na nodratou hotel, lavo. Ia, museum, nodratou na Jiu. We hope to see it before the day closes or tomorrow, right? E levu tale tiko ga nodratou ibulubulu na Jiu. Levu na vanua era tu kina na kedra ivakananumi, e? Me kakua ni guilecavi na veivuke levu ra mai cakava tu, e? Ia. Dina ni ra mai vakalolomataki, se cava, lavo? Qo na itaba ni valu. Alo mai. Yes. Mana karua ni valu levu sa vakaloloma tiko. Draki vinaka sara tu ga nikua. Toka na draki. Qo sa na itaba ni kena na karua ni valu levu. Raica na veivalevale. Na vanua e vakalutu na gasaukuro. Me na rairai ya kei na rairai qo. E, na vanua sa tu kina na, qo na Old Town, kevaka da vodo basi. Ni na raica so noqu video a cakava tiko, a gade kina. Qo na Old Town, se tu ga kina vaqo na kena rairai. Kida na gone ni valu levu. The Royal Castle, Royal Castle Museum. O kila ni se bera ni drau mai siga nikua, kila daru gole kina, e? Daru raica ga na address, daru lako tu mai na Royal Castle. Vata kei na museum ni nodra na Jiu. Qo na 30 floor. Rau tiko kina qo. Tamani vale levu. Qo se tara mai na 1955. Kevaka e vakalolomataka mai o na kovana levu kei Rusia, o Joseph Stalin. Qo na sasa vakara kei Warsaw. Tu mai ra ya na veivunikau. Rau na gole sobu mai ra ya na veitaba. Ni sa keirau sa na qai vaqara taxi me keirau vodo ina museum. Royal Palace vata kei na nodra museum na tiko. Tiko mai ra ya na neirau otela. E tiko mai na ra e. Vakabula sara tiko yani qo e Warsaw, e Poladi. Vakavinavinaka vakalevu na nomuni sarasara tiko mai, vinaka vakalevu Vakarivu Durusolo, Votubula vinaka, Peli Vuki, loloma tiko yani vakalevu vei kemuni na vakarorogo tiko mai na live. Ena mataka nikua au kila ni sa yakavi tiko qo e Poladi, au kila mai Viti kei Australia sa bogi. A? Modern Warsaw. Oh, dina sara. Modern Stadium. National Stadium. Wow. 58,000 fans. Oh, fans, e? Ia, qo sa gauna qo sa ra levu na vale vovou. E, new buildings like this. Qo some new modern Warsaw. From me na kena vakacabataki na ivalu levu, e? Koro ni valu levu, sa vatu ga na rairai ni vanua, rairai vinaka, na bogi mada ga. Dua na city totoka, city rairai vinaka, e? Baleta ni biu kina na itaba mai na gauna makawa, sa gauna vovou qo, sa levu na vale vovou. Ia, e rau vakamau vata tiko na vale makawa kei na vale vou, e? So that's something that we need to value and appreciate, to keep the heritage of our country. Ia, sa koya ga ya, keirau sa vakamoce yani, se bera ni keirau lai vaqara souvenir, me keirau lai volia mada so na souvenir. Eke, tiko na store. Dua na souvenir. Oi. Oi, tiko i loma. Ia. Sa na souvenir tu qo. Postcards. Tiko na postcards. Vata kei na so na sticker. Na fridge magnets. Na bilo. Na vo, dau taleitaka koya na isala. Na tukuni mada vua. Na voli mada dua na isala. Ia, vinaka vakalevu sara, sa vakamoce tiko yani. Loloma sara tu yani vakalevu vei kemuni qo ga mai Varsava, mai Poladi. Loloma tu yani vei kemuni, ni moce mada. Naka.